Bienvenidos y bienvenidas de nuevo al canal. Tutoriales simples dedicado a Apple. En el vídeo de hoy veremos un accesorio para Apple que muchos de nosotros no sabíamos. Es el mando inalámbrico Nimbus más de SteelSeries. Dicho todo, empezamos. El mando inalámbrico Nimbus más de SteelSeries es la versión nueva y mejorada del galardonado y super popular mando inalámbrico Nimbus. El Nimbus más incluye nuevas prestaciones como una batería recargable con 50 horas de autonomía con una sola carga, joysticks pulsables L3 y R3 para jugar como en una consola con todos tus dispositivos Apple, un nuevo módulo Bluetooth de alto rendimiento, un menú dedicado y botones para navegar fácilmente. El Nimbus más incluye un soporte para colocar fácilmente el iPhone estés donde estés y es compatible con miles de juegos para tu iPhone, iPad, iPod, Apple Televisión o Mac. Es, sin duda, el mando inalámbrico Nimbus más de SteelSeries. Tiene una conectividad inalámbrica con licencia oficial de Apple y es compatible con miles de juegos para tus dispositivos Apple. Su rendimiento mejorado en todos los dispositivos Apple, incluidos el iPhone, iPad, iPod, Apple Televisión y Mac. Tiene una batería recargable integrada con cable Lightning y 50 horas de autonomía con una sola carga. Se coloca fácilmente tu iPhone con el soporte incluido. Joysticks pulsables L3 y R3 para tener más opciones en tus juegos, botones de navegación dedicados. Dicho todo esto, espero que les haya gustado el vídeo y les servido de ayuda y no se les olviden suscribirse a mi canal y activar la campanita para no perder ningún vídeo.